Prarthana kuri ase. Akas prithibi bana Abraham, Isaac, Jacob, Jehovah, Lord, Father God. Thank you, thank you, thank you. Iman dangor revival, aji 4 days. Apni laga servants, belak belak ahi kena Isor, amar Wokha town te apnar laga spiritual needs, physically dukh pa, oh, kiman jon berabo napari kena, uthibo napari kena, kiman jon dukh pai ase. Kiman jon yate ground borta iman thanda te apni ke honor kuri ase. Kon manu bi khali hat jabo nadibi de Baba. Jehovah, tinta service te ashirbad napai thakile, aji rati laga service te ashirbad dangor pabole dibi. Apni das moi laga life te keneka miracle kurise, etu hi kobole karne khara ase. Ami laga jiwan te bi daya baya age piche apni pavitra atma ahi kena ami ke lead kuribi. Shokti mangi kena Nazareth Isor laga naam te prarthana kuri ase. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ek bar sob manu eneka kuribi to. Bohibo, bohibo. Hello, check. Praise the Lord. Once more, praise the Lord. Hallelujah. God is good in all the time. Dikhi ase na nai? Eni bi kala ase, light jaise, kot dikhibo? Hole bi moi biswas ase, awaz hunibi. Ami khan, Konyak manu khan to, kunba manu to kala thake. Ami bi kala list te ase. Dhanyabad di ase respected chairperson. Aru ami khan logot iman dangor team organize kura amar kokai James. Respect kuri thaka Wokha town Reverend Sir Apimo. Nijor nijor laga church alag alag pra aha Isor laga servants khan, surrounding te thakia khan, town community leaders khan, rich poor, alag alag denomination, sobke fourth season Jisu Krista laga morom salam age te anurodh kuri ase. Etu revival karne besi deri ami khan prarthana te rukhise. Amar Joakali United Church, United Baptist Church, Konyak te ami speaker thakise. Kali hi khotom hoi kena ki hole bi aji to eneka bhal din punchibo na napunchibo mon dukh kuri kena prarthana kuri aha. Ami khan logote aji sundor moka din Isor laga servant alag alag tai hi jini loa laga ahi kena koi koi kena ase. Aji charta wala service ami khan logote punchise. Isor ke thanks ase. Miracle Prayer Ministry team besi manu ahibo koi kena bhabna kurise, hole bi alag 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 kam te eneka hua karne ami khan panch jon ahi kena ase. Etu nimite kon ki ase, ek bar introduction kuribole mon ase. Music director, Mister Keko Nyomai Zelang. God bless you. Ami khan laga music director, Mister Tukyu Yimkyung, Miracle Healing Prayer Ministry, Prayer World. Mister Sandanu Roy, Miracle Healing Prayer Ministry, Evangelist. Mister Tukyu Yimkyung, Prayer World, Miracle Healing Prayer Ministry. Mister Jenny Thang, ami khan logote ase, live telecast. Ami khan laga ministry te live telecast cameraman international tai bi ekta license pai kena ase. Isor ke thanks di ase. Aru kiman jon ahi kena yate bohi ase. Aru live te sai kena thakia manu khan. Aji Nangba Konyak, moi laga life te keneka Jehovah andhera pra moi ke uthai dise, etu testimony kobole karne he moi yate khara ase. Isor kotha jania manu khan yat bahut ase. Pura likha manu khan, educated manu khan, preachers khan, alag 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 experience thakia manu khan yate bishi ase. Kintu moi laga life te David thi koa nisna, Jeremiah he koa nisina, apuni laga life te ki Jehovah para miracle kurise lukai kena naboibi. Testify kuri dibi. Glory kuri dibi koa karne, etu naam mahan kuribole karne aji rati moi yate khara ase. Amar Konyak khan kiman jon ase? Hello? Konyak khan kiman jon ase? Ekbar hath uthabi to. Hath uthabi to. Praise the Lord. Dhanyabad ase de. Dhanyabad ase. God bless you. Aji yate amar Wokha district te puncha to moi film te he sai thake, Titanic laga Jack mara to Wokha te morise. Jani ase na nai? Thanda para Jack morise to. Etu karne Wokha te morise. Come back. Come back mora to na. Besi thanda ase de. Hole bi biswas ase, dui tin poise gole to eni mili jabo. Jehovah laga naam te gorom bi khabo lage, thanda bi khabo lage. Aro Isor kotha ketia ahi jabo, ami hodai koi thake, jabo, ahibo, aha joa nokoribi. Aji rati olop khatai hunibo 12 baji tak. Etu nimite bhal para hila hili nokori kena hunibole anurodh kuri ase. Bishi manu para ami ke gana request kuri kena ase, hoile bi moi ekta hi gana kuribo de. Hodai ne moi laga revival te etu gana kuri thake. Ami khan yate lotha believers khan ke sai kena ekta gana, mon dukh thakia manu khan, bimar thakia manu khan etu gana huni kena Jisu laga asis pabo moi biswas ase. Track up kuribo. Monitor. Wokha town te thaka Isor bacha khan sob aji rati apni Isor logot kandi kena nijor pap shikar kurile apni mon tu aji shanti pabo. Mon dukh thakia Isor osor te shanti ase de, tai logote muria jaga nai, kandia jaga nai, hudai din khusi pra thakibo. Lotha believers, apuni laga jiwan te iman thanda te bohi kena asis napaile ki kuribo? Hosa mon te Jisu ke lobi de. Bimar thakia khan sob, mon dukh thakia khan sob, aji rati apni Isor logot moi logote aji changai dibi koile hosa aji apni healing pabo. Mon dukh thakia khan Isor osor te shanti ase, tai logote muria jaga nai, kandia jaga nai, hudai din khusi pra thakibo. Jisu Krista prithibi te thaka time te, tai laga testimony bishi manu koise, buha manu ka sorgot jaise de. Hosa atma Isor bisara khan ekdin sorgo te khusi pabo. Mangso pra Isor kam kura khan karne norok kua to tai khan karne. Mon dukh thakia khan Isor osor te shanti ase, tai logote. Muria jaga nai, kandia jaga nai. Hudai din khusi pra thakibo. Hudai din khusi pra thakibo. Thank you. My brothers, Mr. John Konyak, Eastern Church laga pastor ahi kena invocation kuri dia dikhi kena ami bishi khushi paise. Aru Easterns khan kiman jon ahi kena ase, Jisu Krista laga morom aru advance Merry Christmas, sobke salam aki de onurodh kuri ase. Aru etu laga revival khotom hoi kena Merapani tate bi dangor revival ami khan jabole ase, moi khan karne bi prarthana kuribi. Dimapur te bi jua kali iman dangor revival stadium te loi kena thaki ase. Aji Wokha town te iman dangor revival. Kunba manu khan toh nach kuri, dance kuri ase Hornbill te. Kunba manu khan Nai Bazar te disco dance kuri ase. Kunba manu khan nisa khai kena bohi ase. Kintu ami khan iman thanda te bohi kena, chupchap bohi kena Jisu kotha huna toh sorgo jabole karne ase. Something in my life, oh Lord. There's something in my life, oh Lord. Something new in my life. Something new in my life. Something new in my life, oh Lord. Aji iman dangor function, iman dangor revival te khara kuri kena dikhile, ami laga jiwan te bi eko bimar nathaka nisina dikhibo pare. Hoile bi moi hodai din Naga Christians manu khan ke etu life testimony koi thake. Nukhun pra chuli tak moi laga jiwan te mar kha laga dagi bishi ase. Jisu kam nukura time te kiman moi nisa pani, drugs addict, dawai pani khai kena manu logote mar phit kura laga bimar. Aru Jisu laga kam kuria laga piche te RSS khan, Burma khan pra kiman manu mari kena ase. Moi projector te dikhabole karne moi tayari kuri kena ase. Prarthana kuri thaki. Hoile bi moi Jisu laga samne te ketia bi moi give up nakuri. Jisu laga kam kuribole karne hinsai, bimar, dukh bukhi kena Jehovah kotha glorify kuribo lage. Hoile bi Christians manu khan ke sai kena jaile, ami duijon laga life te ketia dukh ahibo, dukh time te hi Jisu, Jisu prarthana kuribo, bimar bhal hoise koile Jisu ke agu pauri jai. Aru etu bimar thakia, aji rati bi healing service loi ase. Missionary Nangba ahi ase koa karne, moi logote depend kuri kena aha manu bishi thakibo aji bi. Hoile bi na, moi apuni laga jiwan te healing dibole Moi laga hat te eku authority nai. Moi apuni ke life extend kuri dibole karne, moi laga pocket te apuni ke ananta jiban dibole moi logote shokti nai. Hoile bi, aji Wokha area, Wokha believers khan lutha khan ke kobole mon jai. Jisu, moi kiman bar yate Chumang, Chatafan, Jordan, alag alag jaga te ahi kena moi Jisu kotha koi, hodai moi lutha khan ke Jisu morom kuri etu koi thake. Bible te bi etu dikhi kena ase. Kon jaga te morom kuri, kontu country, kontu denomination, kontu association ke morom kore, etu association te jamala gondogol kuribole diye. Moi hodai etu koi thake. Kele, hoile bi prithibi manu para hunile, etu tu biya huni. Hoile bi Wokha district te Jisu laga purpose ekta ase. Jisu laga vision ekta bhal, tai laga ananta jiban, tai laga shokti ekta ase. Aji yate kiman jon bimar hoi kena ama khan, baba khan, kunba manu khan yate ki pra khora bona, ami to deri hoi ase. Auto napabo pra, gari napabo pra, auto fare nai na, bishi mon dukh te thakibo. Hoile bi apuni hosa Jisu ke bisarise koile, apuni auto ekbar rakhi dibi. Apuni hosa healing aru changai, apuni khima etu bisaribole mon ase koile, apuni laga osor te thaka, apuni logote manu pra biya kotha kot ekbar pahori dibi. Aji etu revival, date 2, 3 pra iman revival loi kena ahi ase. Aji 4 din hoi ase. Blessing pa manu khan toh first laga service te asis pai kena thakibo. Mon change kuribo koa manu khan toh jua kali laga service te change hoi kena thakibo. Apuni nisa charibo koi kena hosa Jisu ke loa manu khan toh aji rati laga service te bi apuni ke change hoi jabo. Aji moi Wokha district te lutha believers khan ke ekta Bible word di kena rakhibole mon ase. Ek din Amos, prophets Amos pra koise, "Oh, prithibi te thakia Isor laga bacha khan, Jehovah pra amin apuni khan logote bishi morom kure. Jehovah pra apuni laga country, apuni laga state, apuni laga district te Jisu bishi morom kure. Kele? Hoile bi Jisu laga morom over hua karne, Jisu pra morom kuri kuri kena officers khan, engineering, doctors, alag alag bishi ulai ja karne, nijor hi para nishina, nijor hi jana nishina, buthani kura time te Jisu laga morom to bauri dibo." Exactly. Bible te to koise. Ketia apuni education napabo, "Lord, moi laga chukri ke MA hobole dibi, BA hobole dibi," koi. Ketia apuni laga bacha BA graduate hobo, itu prarthana kura ama logote thuk philabole shuru hoi. Itu MA khotom howa pichete, itu baba logote ata tai laga niyom sabole mon nathaka hoi jai. Apuni ketia, oh, kisam kisam pari kena, apuni prayer center, church te, reverend, doctorate, pastors laga usor te jai kena prarthana kuri thakibo, job napa time te. Hoile bi ketia apuni job pai jabo, apuni ke pray kura manu ke pauri di. Apuni ke counseling dia manu ke pauri di. Apuni jai thaka church te sabole mon nai. Apuni nijor hi, nijor pra nijor hi job pa nisina. Jisu laga opor te, moi laga opor te kon ase puthani kuri. Tai khan nimiti Amos pra ekta word ekta likhi kena ase. My people, my followers, one day, lutha believers khan bhuk lagibo. Lutha khan bhat nimiti bhuk nohoi. Jisu kotha bisara napa laga.